Dee lar ɣöö can rɔ käp kɛɛl kɔn Nuäri kiɛ can mat kɛɛl. Kɛ ɣöö kɔn do̱r mɔ buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ala buɔ̱m wuni. Gua wä nyuɔth jɛ. Mi lät kɔn Nuäri. Run mi lät in day. Bi kulɛ ŋa̱c gua̱th in ci buɔ̱mdu cɛ thuɔ̱k. Bi kulɛ ŋa̱c ɛn mi latdɛ ni gula baŋ. Ɛnɔ. Tëëkɛ ni ŋuan riwdiɛn ti lät kɛn mi kui̱c kɛn. Ɛnɔ. Ji̱n mi däk kɛ do̱ru. A däk yɛn piny yɛn do̱ru. Bi yi ŋa̱c in ɣöö lät in day. Ko in gat ku cikɛn bi lɔ wä kui̱ do̱ru dɔ̱ŋ in ti thɛn ɔ kiɛ kuth a pol. Ɣän ni ji̱n bi li̱w kɛ ciöt Nuäri kiɛ gaat Nuäri. Run ba wä mëëdan ŋak li̱w kɛ jɛn kui̱c mɛ. Mɛ lɛ kɔn a liŋ kä thok kɛ wa̱i̱ni mi cɔal Warrior. Warrior jɛ gɛ waŋ ko̱r. Ca Warrior dee mi jɛ kä media, kä ci Warrior ci dee mi jɛ ikɛ kui̱ nɛn iti. Mi jɔc ti kui̱ nɛn iti, ca dee mi cɔal Warrior kɛ näk ni ci muɔɔri. Di kulɛ cɔl Warrior di, ciɛ muɔɔri. Kä kulɛ näk ni. Gaan maari yɛn ŋuɛni diaal tin jɔc ala ŋuɛni, go̱o̱r bia car thin. Nuäär go̱o̱r bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nuäär go̱o̱r bɛ rɔ mat kä kɛɛl. Ko bɛ jal kɛ unity kɛɛl. Kä bɛ rɔ mat kɛɛl. Nɛy ti nyieeny kɛ na piny tɔ guɔ mi̱th kɛ degree ni. Duën degree, duën master, kɛ nyieeny kɛ na tɔ. Ci ti kɛn gɔ̱a̱r. Go̱r ɣöö banɛ ruac mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ di̱i̱t mi dee wä lo̱k ɛ Nuäri tin tet ko̱r. Go̱r bi ja pɛri yɛn ji̱ media. Kɔn i̱ diaal tekɛ media go̱r bi ruac bi ja pɛri kɛ mi dee lo̱k. Ni tin jɔɔc jɛ tekɛ kä ground. Tin tet cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Inɔnɔ. Go̱r bi ja pɛri ruacdu. Ɛ nyɔk diɛ wä kɛn itin jɔɔc ɛ ɣöö dɔ̱ŋ, tin jɔɔc ɛ ɣöö te kui̱ nɛn tin jɛ tɛr. Kä kui̱ diaal tin tɛr kɛ kɔn. Ci thuk diaal tɛr kɛ kɔn. Dee lar ɣöö yɛn wuni yɛn lät yɛn day. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛn nap bɛ ɣöö cäŋ ci li̱w la i̱ bi na kuɔny kɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guut dɔ̱ŋ. Nɛy diaal ɛn ci li̱w kɛ jɛn kui̱ South Sudan ɛmɛ. Nɛy diaal ri̱wdiɛn cakɛ bi kuɔny ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱ndɔɔŋni kiɛn. Thilɛ ram mi wa kuɔny kä Warap. Kä ram thilɛ wa kuɔny kä Bor. La jɛ nöŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guut dɔ̱ŋ. A i̱ bi kuɔny. Ca jɛ dee mɛ wä kuɔny ro̱l ja̱a̱n ca dee mɛ tuɔ̱k. Dee lar wä wuni yɛn. Miɛrɛ tamɛ tam jɔak. Tamɛ tam ci Kuoth rialikä tam nan jɔak. A raan ci rɔ la yar. I̱ bɛ la gɛm kɛ Nuɛr. Go̱o̱r bi rɔ rialikä. Nuɛr kɛ tamɛ go̱o̱r bɛ jal kɛɛl kä bɛ rɔ liŋ kɛɛl. Bɛ do̱r jɔɔc ɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ guurɛ kiɛ do̱r mi jɛn i̱ tɛr tɛr. Bikɛ rom. Cu rɔ jakä ɣöö ba ji̱ wä näk dɛɛr mi thil history. Gua̱n mi näk ji̱ kɛ history. Ji̱n mi näk ji̱ rɔ ti kui̱ ciɛ mɔ la ti kɛ history. But mi näk ji̱ kui̱ mi history du bath ni kɛ cäŋ in näk ji̱. Cäŋ in ci luk kɛ ji̱ biɛ ŋa̱c ci history du bath. Thil ram bi lɔ lɛŋ kä kɛ. But mi kui̱c ɛmɛ mi kui̱ Nuɛr näk ji̱ thi̱n la kui̱ ciɛ mɔri. Ba mi dan duŋ ciɛ ŋak den ɛmɛ tɛn. Lɛ history du la gɔaaɛ. But kui̱c mi thil ram di lɛl. Cäŋ ni ciöt in jiɛ kua cɔl na in Nuɛr wɛw. Kä liŋ kɔn thok ja̱n ni in thɛn bä. Kɛ Nuɛr wɛw lon ni Nuɛr yio̱n. Inɔnɔ. Ɛ mi dee kɔn ŋot bä nhɔk kɔn bä Nuɛr wɛw ni. Nɔmɔ gɔaa bä mi wee yio̱w kɔn nɔnɔ ni nyin kä rual ci ciem. Wee di nhɔk ti thi̱n kä cuali kɛ ciöt mi jiäk. I̱ kɛ thɔn a liɛk. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ciöt, ti ciöt ti dee raan cäŋ ɛn, a cäŋ ɛn ɛn dee kɛn a joc kɛ ciöt tɔ̱. Ɛ cäŋ thil ɛ mi kua̱ lo̱k kua mi̱eth ɛlɔ̱ŋ. But ciöt ti dee kɛn a joc. Nuɛr wee kɛ thɔn a liɛk. Thɔn a liɛk. Ɛ wut dee ŋa̱t ɛ tuut mi ŋäcni ro̱lɛ. Thok jan. Guayɛ. Ji̱ ram ŋäcni liɛk. Ŋäcni mɛn cami. Kui̱ci tin kɔŋ lɔŋ dee gɔaa community du. Guici mɛn ŋu cami jɛ ŋuani jɛ nɔnɔ. Nɛmɛ, ɛmɛ dee yɛn guic thi̱n ku run kɛ kɔr run tɛth thi̱n ca bi gɔaa kɛ yɛ. Ku yɛn ti yɛn kɛ gat ci yɛn kɛ dap. Kä gat ku yɛn kɛ rɔm tɔni rɔm yɛn gatkun. Run bi bɛc kɛ kɛ lɔŋ run. Ku nɛmɛ bi Nuɛr run kɛ gua̱th mi a bi bɛnɛ. Nuɛr bi tekɛ power. Kä Nuɛr tekɛ power bi bɛc ɛlɔŋ gatkun. Kɛ ŋa̱c kɛ yɛ kɛl kɛl diaal in ni diaal tɔ. Gua̱ni ɣöö raan luɔt ɛ jɔk. Tamɛ tam jɔk. Ci ben tam kä bi Nuäär bɛ nhial. Wuni ti lar wuni yɛn biɛtdɛ. Mi lo̱k ɣöö yɛ bi jɔɔc bini ba. Ce̱tkɛ mi bini di kɔŋ tɔ cu ruac. Mɛ yɛn ti a liɛŋ ni ŋuɔ ba cɔk gua kä yɛ. Go̱o̱r ɣöö dee yɛ rial kä ɛnɔnɔ. Nɛ mɛ go̱o̱r dee ka̱m yɛ yɛn i̱ diaal dee Nuäär diaal te guäth diaal. Dee wä kä yɛn i̱ te jɔɔc ɛ tɛr ko̱r wuni yɛn can ko̱r tɛr. Ko̱r can jɛ tɛr ko̱r kɔn ci tɛr lo banɛ kuak kuak. Ala ko̱r mi tɛr kuak kuak thin ci ko̱r. La go̱r ɔ kɔn tɛr ko̱r. Yɛn a juɔc rɛy wec bia kuak kun kul lɔ jek rɛy wec comfortably. Nɔmɔ jɛn dee lar. Nhɔkä jɛ lɔŋ bä ko jiac ɣöö kɛn nɛy tin tɛr ko̱r ko kɛ di̱cni. Ɛnɔnɔ cäŋ ci cap wä kɔɔr yɛn i̱ cap cikɛ rit bi dec ni dɔ̱k wi̱c. Nɔmɔ mi gɔaa lɔ̱ŋ ni jɛn ko kɛ dicni kɛ la duth kɛn ɛ ber duɔ̱ɔ̱r. Kɛ dicni bä kɛ la duth wi̱c tɔ̱ kɛ dicni kɛ la tekɛ gɛt mi bi na nyuth thin nɔnɔ. Ca pek wi̱c ran ko̱r tɛr bi loc dhɔr. Nɛmɛ dee lar yɛ yɛn i̱ diaal in jɔc ɛ guic tɛm biɛ guic kɛ video mɛ kɛ dee guic kɛ video mɛ dee la thank you. Nɛmɛ riɛkdan kä riɛk wec mi pen wi̱i̱du la ti kɛ kɛk. Inɔnɔ mi ci rukul bar ci riɛk wec pen wi̱i̱du. Irun ɛn wec mi wee thuk ŋot jek ji̱. Ce̱tkɛ tɛm mi lar jɛ i̱ a ciɛ ni kɛ ŋak. Irun mi wee jɔc jɛ ni run ni ci ŋak mɛ ya kun näk irun bi pen wi̱i̱du nyɔk. Ko jɛn do̱r kɛɛl ɔ. Inɔnɔ ko ca lo̱ŋ ni puɔ̱nydɛ lo̱k ni do̱rɛ ti thi̱n. Ba lo̱k ni tëë riɛt rɛy do̱r. Yim tëë rɛy do̱r jɛ la ji̱ ram la kɔn a target kɛ nhiam. Inɔnɔ mi tëë rɛy do̱r ba kɔn target ni ji̱ kɛ nhiam mi ca ji̱ target cɛ thuɔ̱k. Inɔnɔ te kɔŋ ti ba kɛ lɔ jek ko thilɛ mi lat kɛn. Dee lar ɣöö kɔn diaal a ku kɔn jɔɔc ɣöö a kɔn kua target kɔn diaal. Banɛ cu rum jɛ nhial kɔn diaal. Inɔnɔ bɛ wä guut gua̱a̱k wä guut thi̱n. Dee lar ɣöö thank you lɔc tɛth dɔ̱ŋ bä luny jɔk kɛ la video mi dɔ̱ŋ kɛ kiɛ video dɔ̱diɛn bɛ te ŋual thank you. Dee lar ɣöö lɔc tɛth lɔŋ.